Ah, gari na lingawan kung ano lahat mo na, biltada kita. Yeah. Hmm. This is the source of truth and this Okay, maray na banggi po sa Indo Gabos, ano, minalaw pa lang kita sa Bicol Net TV. Nalingawan tang pinduton ang ano yan, push button. Huna ko, automated push button. Yan. Ano maray na banggi po sa Indo sa liwat. Live po, kita nyo niyan dito po sa Bicol Net TV. Na siyempre dito po sa satuyang Facebook account. Po sa liwat mga ka-online sa indong kairibahanan sa indong amigo sa radyo dahil ibaan aki kan ligaw. Ang lalaking ipinangaki na duwandi. Dante na dayan dante pa. Padagos po sa indong minaimbitar na sa liwat magkairibahan kita sa laog kan sarang oras na presentasyon kan programang Online Express ngunyan aldaw. Akan Martes. Petsa 25 kan petsa 25 kan bulan kan Hulyo 2023. Kita man po giraren magkairibahan sa loob kan sarang oras na presentasyon. Maray na pagkabanggi po sa Indo Gabos. Maray na banggi po sa Premier Distrito Canalbay, Segunda Distrito as in Tercera Distrito Canalbay. Kay Congressman Edsel Lagman, ang Premier Distrito. Congressman Joey Sarte Salceda kan Segunda Distrito as in Congressman Fernando Didi Cabredo kan Tercera Distrito kan Albay. Nasiring man sa mga pagtaraid na probinsya kan sa tong probinsya. Maray na banggi po sa ama kan na siyudad kan Ligao, the founding father of the cityhood, Mayor Fernando Vallejo Gonzalez. Maray na banggi man kan Vice Mayor JP David. And of course, sa Gabos na membros kan na sanggunian panglungsod kan siyudad kan Ligao. Maray na pagkabanggi po sa Indo Gabos. Sa pangaran po ni Station Manager Nel Atuon kan Bicol Net TV. Man po sa liwat ang sa indong kairibanan. Na aki kan ligaw. Na lalaking ipinangaki na duwaan di. Dante na dayan dante pa. Okay, maray na pagkabanggi po kay Kagawad Leonora Briguela and kay Jeff. Isa ini si Ate Jeff ani. Yeah. Good PM po Sir Didi, watching you live Kagawad Nora Briguela and family. Okay po, maray na pagkabanggi po ano sa Indo Kagawad Nora Briguela. Yeah. Nagrarani na po ang COC filing. Ano po, madalagan giraray, re-electionist. Okay, so ano ko lang, nagiramduman ko lang ano. Laog na ini ano. Nagrarani na ang COC filing.
Ang sabi mga ka-online. Alat mo na ta. Ato karon tamo na no. Ang sabi mga ka-online, ayaw. Sa Gabos na barangay, digdi po sa Siyudad Canligao, ayaw. Igwang madalagan sa kargong kapitan ng mga membros kan LGBTQ. Ayaw. Ayaw. Ayos ba yan mga ano yan? Ayos bagaan performance kaan dual dual role, yeah. Pwedeng maging babae, pwedeng maging lalaki, pwede man both, yeah. Bahala na kamo, pero kung ano yan, kung papaladon sinda, yaon dapat ang suporta kana lambang saro, no, para sa inda. Okay, Marinabanggit po kay Sir Arthur Ramirez Gomez, na dating PIO kan PNP. Marinabanggit po sa imo, Sir, and ngunyan mga ka-online, iyaw naman si Sir Arthur sa pagprograma sa radyo, yeah. Tao mananggad. Although retired na, pero still sa iyang buot pag-service sa publiko through information dissemination. Okay. Habibi Bem Cambuza, who is watching right now, maray na banggi po sa imo. And kay Paps Constante, who is watching. Kay Doc Dexter M. Ariscayo, who is watching right now. Kay Noel Palyes, maray gabi-tabi, Sir Idol. Maray nagabanggi po sa imo. Aday ko na tsambahan kasi bago si Jamel. Taramang ko na sana siya. Jamel, shout out ka pirmi ni Noel Palyes. Yeah. Good evening. Hi now. Good morning po. Kumusta mga minamahal kong taga-Ligao? Yeah. Okay man po sa dadigdi. Medyo nakasapar sa naman kasabago ka na kusog kan pag-uran, kan pagbagunas kan uran, darakan na bagyong Egay. Shout out. Oh. Ano yan? Shout out. Okay. Kay ano yan, hi na. Good PM Sir Didi, watching your live, Kagawad Nora Briguela. Okay na po. Okay, si Ate Jeff. Allah. Pag scroll ko, nawawara. Ana Marie Herrera Jacoba. Watching man. Hello, good evening. Likewise, Madam. Good evening. Ining ano yan, pag nagbabasa ako kan mga greetings, nawawaraan mga greetings. Yeah. Pag in-scroll kong paitaas, mababa. Pag in-scroll kong paibaba, maitaas.
may sudiring dunong. Gari na si Meta. Yeah, pag nag-type ka kay ano yan, word, mas gide ba ko man so word na pigahanap mo. Ito ang susunod ni Meta. Yaw na nakapost na. Araw kaan. Paano takaan magkabarasa yan? Maray na banggi Sir Dan. Maray na banggi man po. Sir Arthur. Grabe maka-Japanese dito. So, Okay. Lahat mo na. Taubuson ta mo na ini bago kita magrangkada. Alan Dave Monasterial, brother. Maray na banggi po sa imo. Shout out, Brad. Okay na po. Gari na iling gusto, ano mo, Brad, so post mo sa Facebook. Puro baga I love you kay, ano mo, kay Mrs. mo. Ano yan, may kasalan. Pati kay Mrs. Myra Jane sa ison, mananggad, ano. Kay Jelly Clete Perillo, who is watching. Maray na banggi po sa imo and sa Indo Gabos. Okay. Bueno mga ka-online, informaran tamo na po kamo kana sarong magayon na bareta. Yeah? Magayon po ining bareta. Angon yan pong aldaw, Hulyo 25, sundo pong Hunyo 28, 2023. Aldaw ini kan Martes, sundo Biyernes, mga ka-online. Mga ka-online, Martes, sundo Biyernes. Maray na bareta ini mga ka-online. Para po sa mga taga-Aleko. Ang pigahalat ko mga ka-online sa Aleko is that mag-post man lamang sinda kay mga power interruption notice. Mas giday na nga nagkaigo kay power interruption notice. Makapag-post lamang kung ano ang reason, ano ang dahilan kung natatanag brownout. Okay na kita. Ang pagpaliwanag baga, pag tinaram sa imo, maliliwanagan ka man. Pero mga araw kaan, agari warang agari warang balak na i-informaraan mga konsumidores. Kan ka panahon ng mga ka-online, panahon ka ito kan Aleko, ang tagapagtaram dyan, nasa information, kasi gari si Auntie Baby Realobit. Nagradyo pa kayo ito na nakasabay ko man ito, nakasabayan ko. Pag-informal niya mga ka-online kung ano ang nangyayari. Pero ngunyan, wala na. Gari yan. Kumbaga sa Department of Tourism na logo, sa bagong yan, ang ginamit na font, gari, ito mga pigapod na bara-bara. Tama ba gano? The consumers have the right to know because mga ka-online and membros konsumidores kan kooperatiba iyo bagaan nasa likod kaan. So it is needy na kaipuhan talaga, needy na kaipuhan pa na ipaaram, ipasabot sa mga konsumidores kung natatanag kakaigwaki mga pagba-brown out. Pag nag-brown out na mauran-uran, ang sasabihon mga ka-online, ang sasabihon igwaki bayong. Nata, igwang bayong pag nag-uuran. Sige, dagos-dagos kita. Sa July 25, Tuesday mga ka-online, igwaki disconnection schedule. Sa Ciudad Canlegazpi, Ciudad Canligao, Malinao, Pulangi. Sa July 26, Miyerkules sa aga. Ciudad Canlegazpi, Ligao, Pulangi, Tabaco.
Sa July 27, Thursday mga ka-online, sa Daraga, Ligao, Pulangi, Santo Domingo. Sa July 28, Daraga, Ligao, Piuduran, Tiwi. Kung sa indong manunotisyahan mga ka-online, sa apat na aldaw na portulan, gabos kasabayan Ligao. Yeah. Okay. Gabos kasabay ang ligaw kung sain. Ang ligaw, iyon nagsaparki purpalsok na linyakan o kaya supply kan kuryente. Anyway mga ka-online, tabangan ta na mag-seminar na aleko ang ani maski purpano, makaabot lamang ang sa indang notice. Ang sabi ka ba mga ka-online, ang sabi ka ba, pag-abot ngayon sa disconnection notice, igos hindi pagpapaluwas. Pero pag mga power interruption notice, ura lamang. Okay. Kay Jeremiah Cruz, kay Christian Monasterial, kay Bingo Pabilonia. Sir, maray na banggi po sa imo. Good evening, Double D. Yeah. Gari may nahiling ako digding nag-friend request. Dante Noche. Nahack mo na sa sara kong account? Okay. Dante Noche. Sa kuya? Nag-friend request. Nahiling ko. Nagluwas sa notification. Taaram din mga ka-online. Medyo hali ko naman yan din nagamit, Ay not na Facebook account ko is Dante Noche talaga. Christian Monasterial, maray na banggi po sa imo. Marjosel Lopez, good evening, Double D. Likewise po, ma'am. Maray na banggi po sa Indo. And welcome po digdi sa Laugkan programang Online Express. Bukas po na programa para po sa indong mga pagbati, para po sa mga may birthdays, o kung ano man na okasyon, nga ni po may paabot ang sa indong pagmakulog, sa indong pag dumamay sa indang okasyon. We are going to shout it loud. Marinabanggiman po sa mga parantabay niya to dyan sa luwas ka nasyon na inaabot po kan sa tuyang signal. Marinabanggi po kay Sir Lee Canyo. Bueno mga ka-online, duro-diretso na kita sa tuyang programa. Dahil na magparakontra. Sige, duro-diretso kita. Mga ka-online, formal nang nagtapos ngunya na aldaw. O ba, di ko pa ka-extension, at yan na alas 12. Hulyo 25, 2023, ang deadline kan extended SIM card registration kan na Department of Information and Communications Technology o kaya DICT. Mga ka-online sa mga day pa nagparehistro, magparehistro na para maiwasan ang deactivation kan sa indong SIM card asin magamit pa ini sa paghapod, pag-text asin na paggamit kan sa indong mobile data. And siyempre mga ka-online, magamit man login, pag-login sa sa indong mga Facebook account. Ganyan baga kay Meta, pag nag-login ka sa Facebook, tapos nalingawan mo ang password, duman maagi sa SIM card. Mga ka-online, mas pinadalian na pag-register sa eGov.ph o kaya super app pa. Pwede man i-scan ang mga QR code o i-click ang mga link. Sharing ka ni Smart and TNT.
mga ka-online ang https simregstart.com.ph. Yeah. Ang globe mga ka-online, new.globe.com.ph, simregs, and dito.ph/sim-registration. Ang ani po mga ka-online, nasa indong pinagagamit na SIM card, maging sa mga transaksyon, business o kung ano pa man na komunikasyon mga ka-online, iyon dahil ma-deactivate. Yeah? Alawig ng plasoan itinaokan na DICT nga ni pa magpa-register. Perang bulan baga ito para dagos nang ma-register ang sa indong mga SIM card. Abot ang mga ka-online ang SIM card na iyan, iyo bagaan pinagagamit sa gabos na mga ahensya kan gobyerno. Yeah? Halimbawa, duman sa GSIS, SIM card mo baga ang pagagamit. Purpose kayan is to inform you by email or cell phone. Mga ka-online, na. Habo na. Okay. Habo na. Ay, nako. Gari pagkakarawan kita digdikan, mga kairibahan ta. O baad na ribukan. Okay. Maray na banggi kay Carissa Monasterial Concepcion, who is watching, and kay Flores Annabel, maray na banggi po sa Indong, Gabos. Bueno mga ka-online, perang aldaw na sa naman. Perang aldaw na sa naman. Anong yan? Petsa 25. Gari sarong bulan na sa naman. Sarong bulan na sa naman. Gari ang pinagtalaan na petsa kan na COC filing is August 25. Gari Agosto 25 ito. Kung ang pagmatin indo, mga ka-online, wala ka mo silbi sa buhay, warang pakinabang sa buhay, lumuwas na ka mo. Asin magbakasakali na magdalagan. Pero for sure mga ka-online, for sure, di man maasir yan sa pag-session. At dapat igwa kang pagkaaram sa gabos. Especially on progreso kan barangay. Budaan futuro kan barangay nasa kamot kan sarong kagawad. Taman nga nasa kamot kang kagawad. Iyo baga. An mga kagawad iyo an minarebisa, minabalangkas kan mga plano sa sa barangay. Tapos maboroto sinda kung pabor o bako pabor. Pag lamang sa pabor, siyempre gana. Ang kapitan mapirma sana. Tapos siyempre so na-approve na ngaya. Last will sign is the barangay captain.
na nagpapahiling or nagpapatunay na legal ang gabos nag-agi sa proseso. Maray na pagkabangi kay Imelda Quintano Banyago, kay Milit Bronya, who is watching. Mga ka-online ang Comelec Ligao City Election Registration Board o kaya ARB, iyo ang nagkondusir kay hearing nga ni ma-verify, ma-certify ang mga pangaran kan voters na nasa presinto or ining present computerized voters list o kaya PCVL. Abo na ini mga ka-online na election day computerized voters list. Ining EDCVL. Ang nasambitan ng hearing mga ka-online, iyon may kinaaraman sa papaabot na barangay and SK elections sa maabot na Oktubre 30, 2023. Mga ka-online taon talang doon ining isinagibokan Comelec Ligao manungod nga ni sa hearing buda verifying buda certifying kan mga pangaran kan mga voters. Kay po nini mga ka-online na verify ang gabos na botantes angon niya na paglutsada kan lokal na eleksyon pang barangay digdi po sa Satuyang Nasyon ngunya na 2023. Taram din ng mga ka-online kung kaitong o kaya kung kaitong panahon may mga botanteng pigapod, na-applying voters, may mga botanteng pigapod na gadana, nakakaboto pa. And so ibang mga ka-online, wala na sa wala na sa listahan. Ibaga, natangay wala sa listahan, dati man nga nagboboto, paano kung halimbawa tulong beses nang nagkaigwa kay kay eleksyon, alagad dahil lamang naging parte kan eleksyon, nagboto. So gari mawara na yan sa listahan. Kaya tama man ang iyan nga ni magkaigwa kita kimarhay na dalagan kan perlian. Maiwasan ta mga kararibukan. At ay bagang barangay eleksyon mga ka-online ay niyan pinaka-importante sa gabos. Grassroots. Sinda ang nakakabisto sa indang mga kabarangay. Oras na ito mga ka-online, 40 minutos, makalis po ang oras na 8:00 nin pagkabanggi. Mga ka-online ka subago, na city government kan siyudad kan Ligao, city government na siyudad pa kan Ligao. Sa pamamayo po ni City Mayor Fernando V. Gonzales, kaibanan ang mga membros kan Department of Labor and Employment, mga ka-online ang nagkondusir ki orientation, buda signing of service contract para sa distribution kan mga PPEs, PPEs. Ini pong personal protective equipment. Sa 55 pamilya, dyan po sa provincial campsite campsite and evacuation center. Daman po sa Barangay Basag, kana siyudad kan Ligao. Na may kinaaraman po buda in relasyon sa mga tupad beneficiaries. Ngunya na aldaw kan Hulyo, petsa 25.
Maray na banggi kay Melit Rio Bronya. Kay Madam Imelda Quintano Banyago, good evening to Double D. Good evening po sa Indo. Is it really a good evening? Maybe pwede man, kariwara na sa uran. Yeah. Makakaturog na kay Matanos. Makakaturog na kay Matanos. Alagad mga ka-online, pwedeng may mamusawit pa. Tanatulag baga sa mga lamok. Natulag ka na pag-uran. Speaking of pag-uran mga ka-online, gari medyo kasubago. Ang pagmatita medyo gari makatakot At siyempre sa makusog na uran, may tendency mga ka-online na ang lahar dyan sa itaas kan na bulkan mayon, iyon madara pa ibaba. Sa pamitisan kan na bulkan mayon. Sa makahirak na mga tao or pamilya, barangay or komunidad, na posibleng madanyaran in kaso mga ka-online, nagdaos-dos pa ibaba ang lahar. Yeah. Sa bata mga ka-online, agihan kan lahar, hararam na baga, darakan mga pagkwari. Yeah. Pag hararam na yan mga ka-online, ibig sabihin, yaw na ang pwersa kaan so pressure baga kan na tubig, paibaba, tawara man nakakaulang na, yaw, kung sa pagbaha ni mga ka-online, igwa kirag pa, iyon nakakabara. Pero pangasiring kaan mga ka-online, malinigo na, dire-diretso na iyan. Imbes mga ka-online na dahil na mag-evacuate ang mga nasa ang mga nasa 7 to 8 PDZ, permanent danger zone. Gari kung sakasakali mangyari man yan mga ka-online, gari siyempre malipat mo na sinda. Pero maging maikmat man permi. Kita mga ka-online higit sa lahat nga ni buhay kan tao. Yeah. Saro lang ang buhay niya to, so ibot sabihon tawanan taki pagpapa halaga. Yeah. Melit Rio Bronya. Kay Jeff Matias, maray na banggi po sa Indo. Yeah. Mga ka-online, sabi ka na Albay Electric Cooperative Incorporated. Ikaw ba ay miyembro ng 4PIS o kaya naman ay kabilang sa mga individual na nasa poverty threshold ayon sa itinakda ng Philippine Statistics Authority o kaya PSA, ang Enhanced Lifeline Rate Discount batay sa RA 11552 ay inilaan para sa iyo. Maaari mong gamitin ang Lifeline Rate Discount upang mabawasan ang iyong power bill. Pumunta lamang sa pinakamalapit na tanggapan ng Alego Service and Collection Office para sa application form at mga kinakailangang dokumento. Sabi mga ka-online, paalala, makukuha lamang ang application form para sa Lifeline Rate Discount sa aming mga ASCO. Magayon na rin mga ginigibukan Albay Electric Cooperative, Then ako makomentaryo din kita, unpurpose baga. Hindi na. Pero kung ako sa Indo mga ka-online, ayaw, ang pagtabang nindo sa 4PIS, mga ka-online, ang pagtabang sa 4PIS kan Albay Electric Cooperative, magayon nun magayon nun na siyempre, bilang member ka na 4PIS, nag-agi bagay ni mga ka-online sa pag-verify, interrogation, gabos-gabos, meaning kasi mga ka-online, sinda sa
kabali sa mga indigent person or families. Ano? Yeah. Indigent sinda. So entitled sinda sa mga benefit ka na for peace. Pero mga ka-online, ang masasabi ko lang dito, ano? Aanuhon mo man, aanuhon mo man an ano ini, an discount, yeah? Lifeline rate discount. Kung ang serbisyo man, papuro palsok, yeah? Igo ka nga ning discount, papuro palsok-palsok man, ang tendency kaan, malaw biglaan na pero sa kan kuryente, mahalang ka man giraray. Halimbawa, maray ko nag-brown out ngayang 15 minutes. Aday man nag-brown out 15 minutes. Pagka-brown out ngaya 30 seconds. After 30 seconds, yaon na. Pagkatapos kaan, igwa na naman. Yaon na naman. Garibaga may nagkakawat dyan. Yeah? Pero kung ma-brown out ko na, dapat medyo puro alawig man. Tanganing igwa ki time. Nabulnuton ang mga dapat bulnuton na mga appliances. Yeah? Tabako mang karaw-karaw ang mga appliances mga ka-online. Pinagpagalan baga iyan. Pinagtipunan baga iyan. Yeah? Budaan sarap ang karayan kan appliances. Napapadali na sa imong trabaho mga ka-online. Pag wala kang pirak, pwede mong isang la. Baga, ngunyan, halimbawa bigla ka nang ipirak, ano mo man sa sangla or dalagan sa mga barkada mo as collateral, kung route na. Sana may isipan man iyan kan aleko. Yeah? Baga, buda, ano araw kanya na, pinagsasabi na ngaya overloading ngaya permi ang mga transformer. Gari ngaya may naghabas, gari ngaya may nagtatap na bako legal. Yeah. Iyon na pa ano ang ginibong ninda mga ka-online. Iyon ang ginibong nindang barometro. Na kada bes ngaya igwa ki overloaded, igwa ngayang nangahabas ki kuryente. Gari illegal connection, illegal tapping. Okay, so baad makatabang po ining itataram ko sa indo. Yeah. Okay. Ang panahon ta po ng yan, habang naghahaloy, siringkan for peace na tinatabangan din do, habang naghahaloy iyan mga ka-online, nakakaabante iyan. Nagkakaigwa kimarahay na buhay. Yeah? So gari nagkakaigwa ki pagbabago. Kaya nga ni baga sabi kan iba, ngayaan na buhay ngaya gari gulong. Minsan ngayon nasa baba ka, minsan nasa irarom. O sige, gawin ba mga ka-online kung natatanaga overload mga transformer, pero pigsasabing pigsasabing dahilan mga ka-online, gari may nag-illegal tapping. Bako man po iyan. Bako man iyan. Ang panahon ta mga ka-online, nasa modernong teknolohiya na kita. Kaya, halimbawa, may TV kang sa date, mga ka-online. Kaya, habang naghahalo iyan mga ka-online, minabakal kang dakulang TV. Baga, part iyan mga ka-online, kan pagbabago man, kan buhay kang tao. Kung dati-rati mga ka-online, ref sa mga kampanahonan, frigider ngaya dati, ngunyan na freezer na. Kaya, kung dati-rati mga ka-online, sadit na
aircon ng gamit, may nadarakula na ngon yan mga ka-online. Kaya mga ka-online, transformer, na konsay na masupply sa na ngaya sa ngaya 500 sa na ngaya arkaan. Kaya naga-overload at may nagtatap bago man. Gabos iyan, paano kung sarabay-sabay sinda nagbakal? Sarabay-sabay na ginamit. Abo da sarupang sa Indo, sarupang ano yung suggestion ano daw kung may magpa apod kan wiring permit, magpa-installer. Siyempre kay po nindo ano yan, pirma kan ano yan, electrical engineer ano daw kung mga wire imbes na 16 mas halang ko pa diyan. Sabi ko nga taon-taon nagbabagoan na buhay kan tao, ang kagamitan nagdudugang, ang paggamit kang kuryente, nagiging nagiging makusog. Siyempre, sa dakula naman ng appliances bago. Ngun yan, kung isinalida, dakula na, tapos ang wire sadit na, anong mangyayari? Magkakaigwa kay kasalo. Tapos sa Bureau of Fire, magkakaigwa kay investigation or pag-investigar, ang kaluluwasan baga, siyempre, faulty electrical wiring, natural. Tadahilan, unwire, sadit na, bago naangay sa mga bagong binakal na appliances. So sana maamyenda ng mga arugkaan at habang nagahaloy, nagdadakula man ang mga dalagan kang buhay kang tao. So mga nagbabakal na sindaki mga bagay-bagay na gamit kang kuryente. Kaya nag-overload. Overload na kung saan mga ka-online sadit na wire, maputok naman. Siyempre sa kahaluyan, pangduwa, sa overloading. Oras na to, 54 minutos, makalis po ang oras na 8:00 nin pagkabanggi. Carissa Monasterial watching. Imelda Quintano Banyago who is also watching. Okay. Marjusel Lopez, maranabanggi po sa imo. Flores Annabel, maray nabanggi po sa Indo. Nagbababa. Imbis na yao nakita duman sa pigbabasa ta. Kirvin Leo Gangawan, maray nabanggi po sa imo. Okay, yan, tama yan Brad. Ay, na naman nawara. Bulnuton kan dapat, bulnuton. Pero may mga sistema pag brown out, imbes na bulnuton, tatalbong. Ano ba man mga ka-online, tama man ng iba, pag ang drop wire pinagi mo sa irarom, mag-isip ka na kaan, natat pinagi sa irarom, ibig sabihin, abo may makahiling, abo may makakita. And habo niya na, siyempre habo niya madakop, normally. Iyon ang pinaka main reason na tapig tatago. Nata pinagtatago. Mga ka-online, oras na to, 56 minutos, makalis po ang oras na 8:00 nin pagkabanggi, maray na banggi kay Aileen Priel, kay Dexter Barnuevo, kay Peñano Nalina, kay Arlene Moises Briola who is watching right now. Maray na banggi po sa Indo. And welcome po digdi sa laukan programang Online Express. Mga ka-online,
sabi mga ka-online, sabi ni no amigo ko, sa amigo ko, pero itago ta na sa pangarang Pedro, itago ta sa pangarang Pedro. Ang sabi ni Pedro mga ka-online kay Juan sa iyang amigo kipade. Sabi mga ka-online, ni Pedro, ano ang nangyari sa talinga mo? Simbag mga ka-online ni Juan, kan namamalan siya kuno siya, nagring sa iyang cellphone. Yeah. Kaya habang namamalan sa siya mga ka-online, nagringan sa iyang cellphone. Anong nangyari, imbes na cellphone magamit niya, pare kag sa talinga, mga ka-online, nagamit niya sa plansa. Kaya nagkaigwa ki kasuluan sa iyang talinga. Pero mga ka-online, hining si Pedro mga ka-online, si Pale, medyo mauragon talaga sa iyang eyesight. Ang sabi niya, kay Juan, natataduwa nasulo mong talinga. So napasok na talinga. Ang simbag mga ka-online ni Juan, sabi niya, siyempre nga huminapod giraray. Ako nga maano lang yan. So makaputan ko, mapulog na, talinga mo pa. Len kimas kang Juan ka. Alat balikan ta sa iba tagari. Dito na basa. Yun na. Bueno mga ka-online, ang programang inihatod sa Indo ni Councilor Felipe Alday, kaana Siyudad Canligao, kay Councilor Durlan Duilio, Vice Mayor Yep David, kay Kendrick, Purified Pure Drinking Water. Nag-agi sa 21 stages. Okay. Oras na to mga ka-online, alas 9 nin pagka banggi. Oras na iyan hatod po sa Indo. Ninda Councilor Felipe Alday, Councilor Durlan Duilio, Vice Mayor Yep David, and of course sa Kendrick, Kendrick Mineral, Pure Mineral Water. Makukuha po digdi sa Mayon Vista, kan Tuburan, Siyudad kan Ligao. Mga ka-online, digdi po sa social media, dakol ang nag-iiriwal. Dakol ang mga gariya, nagsasabing mga kritisismo, criticizing, pag-criticize, pero wala man pinaglalatag na mga suhestiyon. Bata mga ka-online,
minsan, yura ka na kapag mga nakakabasa ko kay yan, okay lang mag-criticize, yeah? Provided na magtauman, aki mga, ano yan, suggestion. Pero kung mga politiko man sa naga para criticize, dahil nakaayan, yeah? Sa ruman lang mga ka-online na gari na masidan kong politiko. Na nadaog na nga ni siya, pero wala kasi yung madadanggog kung ano-ano man. Wala ka madadanggog kung ano man sa iyang maraot. Ay maray na pagkabanggi po kay former board member Rick Riba. Ayaw. Inian maray na servidor. Wala kang madadanggog kung ano man. Sabi nga ni kay yan, gibuhon mo sa tama, nga ni tama man makuha mo. Yeah? Baga, imbis na apod ka yan, imbis na piga-apply mo sa addition or multiplication, you are making fool of yourself, mga ka-online, nagigilugod, subtraction and division. Yeah? Imbes na magdakol, ansay mong napapabilib, nawawara lugod. Sabi nga ni kayan mga ka-online, you must apply it first to yourself. Yeah? Pag may nahiling na sa imo na about sa mga pinagtatara mo, then mga ka-online, pwede ka nang tubudan. Pero kung hanggat wala pa, you still fooling yourself. Yeah? Pinapabilib mo sa diri mo sa ibang tao, wala man yan pasaringan. Ayaw nga na lang dyan, perme. Ang sabi mga ka-online, piliin mong huwag magkaroon ng kaaway. Kahit pinipilit ka nilang magalit, huwag mo silang patulan. Huwag mo silang papatulan. Higit sa lahat, bantayan mo ang puso mo para huwag kang mahulog sa pagkakasala. Piliin mong tahimik na magsumbong sa Diyos at panoorin mo kung papaano kanya ipagtatanggol. Iyo man ang gadino. Iyo baga. Ang nagpapakababa ay itinataas at ang nagmamataas ay lumalagapanak. Oy, maray na banggi po sa Indo. Ayan, pamanggiraray ka mo kay Flores Annabel, kay Sir Bingo Pabilonia, kay Jelik Lete. Okay. AJ Spade, Keep Safe Albayanos, kay Dagul, Rica Fort, who is watching. Anjo Angostia, maray na banggi po sa imo. Maray nga, naagyan ko manggiraray. Jeff BG. Ano man daw paano naglaog sa isip ko, no? Nagtago na nga sa pangalan na Jeff BG. Ang sabi sa kuya, grabe maka-Japan eh. Sidik. Yeah. Maray na banggi po sa Indo. Mga ka-online nata daw ang mga negosyante, ano? More on permisinda sa ang kapot ninda mga cellphone, mga gadget, kung ano-ano pa, iba perming laptop, yeah? So meaning mga ka-online, maski sinda nakatukaw, yeah, maski nagsisolo sinda, nagtatrabaho sinda. Yeah. Tangon yan baga, na trend, maski nasa harong ka,
pwede ka magtrabaho by just using your laptops and gadgets. Pero mga ka-online, di ka man pwede magtrabaho kung wala presence kan mga network subscriber. Yeah. Igwa mga ka-online na negosyante, mantang nasa Jollibee, negosyante, magpasaring sa Jollibee. Ano? Ang sabi niya, excuse me, may wifi po ba kayo? May wifi po ba kayo dito? And kung mayroon naman, pwede bang makahingi ng inyong password? You can try our apple pie or mango pie, sir. Nakastahan so negosyante. Yeah. Wala man pala ng wifi, but igwa kitang apple pie or mango pie. Yeah. Yeah. Iyon makangalas na negosyante, ano? Arka na ano yan, kaunan, kaagan mo yan ki wifi, gari warang buruhatan, ano, wara na ma-order, wara na matukawan. Yeah. Napag-upressor mga ka-online ka na wifi sa mga establishmento, kaiba ng bagaan ang rules, ano, na kada bes na mag-order ka, then nagkaigaw ka ka wifi, ay so ko nagsuryaw. Come here, nanay, come here. Dapat halimbawa ngayon every 25 minutes ma-order ka dapat. Yeah. Baga. Taso pag tukaw mo diyan, matutukawan ako taanakan iba pa. Yeah, bako sa nasaro, pwedeng duwang persona o tulong persona. Yeah. Bata sa mga arukaan na fast food, eat and run na baga ang laban, kaya nga naigwa kay mga dining crew. Yeah. Hello, good evening man po. Maray nagambanggi po kay Sir Arthur Ramirez, maray na banggi Sir Dan, maray nagambanggi man po, ano? Kay Jomar Suarez Bangate, maray na banggi po sa Indo. And Lady Len Palomar, maray na banggi man po kay Rakli Liena Resas, maray na banggi po kay Glenda Rances. Nasa ngunyan si Glenda. Yeah. Kaya ito, nasa gilid pa man ako, duman kinalola. Pero may ko ining nahiling si Glenda. Siyempre, paano mong di mahiling? Tagagilid baga ngaya ako. Tagagilid baga ako. Mga ka-online, ay nawara na. Nasala pala na ako so mixer na nasala ako ng mixer na hinira ko, ano.
Mga ka-online, level up na talaga ang Syudad Canligao. Kung ano naman bagong edifisyo or building mga ka-online na 95% completed na. Mga ka-online, ini makukuha duman po sa Barangay Tumulingan, Syudad Canligao. Ini po mga ka-online ng City Engineering Office Building. Duman po nga ni sa Barangay Tumulingan, Syudad Canligao. Kung saan igwa ini mga ka-online, 17 meters by 23.73 meters ang distansya. Mga ka-online ang City Engineering Office, building na iyan, igwaki 2-story. Na kung saan igwaki 50 meters by 24 meters motor pool sa indang side or sa gilid. Na ground floor mga tugang, iyo ang masterbing opisina para po sa mga building permits na kung saan duman po ipoproseso. Ang second floor mga ka-online, iyo ang main office kana engineering department. Ang motor pool na kung saan intended for parking area para sa mga behikulo na iirahayon for service and repair the overhaul area. And the maintenance bay for heavy equipment. So, yan mga ka-online, no? So, nag-iribahan din mga ka-online kan, ano yan, kan sa Pagcor baga, building, yan naman, Pagcor, then, ano yan, so, City Engineering Office Building, tapos mga ka-online, yan duman kataid-an TESDA. So, gari regional, ano yan, regional office gari o building. And kataid man kayan mga ka-online ang Ligao Community College. So, maabot ang panahon mga ka-online ano yan, ang daang Maharlika or ining pighapod na diversion road, iyon na yan ang magiging sentro. For sure, ano? Gari bagas duman sa, ano yan, gari baga duman sa Syudad Canaga. So, dating warang kabuhay-buhay na mga highway, angon yan, buhay na buhay na. Ayaw man yan mangyayari dito sa Syudad Canligao. Posible yan. Tainot ng mga ka-online na naitindog dyan, ang Land Transportation Office. Sinundan kan APO. Ining Albay Police Provincial Office. Then, mga ka-online ng Bureau of Fire Protection. Siguro sabay pa dyan ang CID dyan, no? And of course, gari nagarumduman ko, ano? Gari iguaman dyan ang SOCO. Ako na kataid dyan ang mga ka-online ang Bureau of Fire Protection. Ugaring yaw na duman sa Barangay Tuburan. So, gabos-gabos mga ka-online, no? Yaw na dyan. Ako na ning PSA, dyan, digdi ko na sa Ligao. Pero mga ka-online, ano, alat-alatong tayan. Dakulan mga pagbabago digdi sa Syudad Canligao. And gabos mga ka-online na ahensyas, iyo muna ang pinag-paprioridad na i-akomodar. Siyempre, pag yaw na yan dyan, gabos mga ka-online, ang transaksyon, ang mga investor, maralaog na iyan. Good evening, fellow Bicolanos. Digdi po kita sa BicolNet TV comment section. Good evening, fellow Bicolanos watching from Binangonan, Rizal. Magandang gabi din po, ma'am.
Oras natin mga ka-online. 17 minutes after hitting the hour of 9 in the evening. Okay. Mhm. Bueno, maray na banggi po giraray sa Indugabos. Ayaw na po kita sa ultimong ora kana sa tuyang programa. Salamat po sa indong pag-iba sa kuya and pagpartisipar sa tuyang programa sa paagi po kana sa indong ano yan message, pag-comment para po sa pag-shout out or pagbate para po sa indong mga mahal sa buhay. Yeah? No internet connection. Ano na ini? Nagwawara-wara na naman. Aha. Kay Mami. Sisay ngayong Mami. Sisay na Mami. Kay Mami Ning Moises. Digi po sa Barangay Layong, Kansyudad Kanligaw. Maray na banggi po sa imo, madam. And mga ka-online, kasubaago, inigusan kita, no? Tiging posta ka na, no? Love the City of Ligao. So ano ba yan, mga ka-online? Na bagong slogan kan, ano yan? Bagong slogan kan Department of Tourism. Na ano yan? Love the Philippines. Ayan. Kita man, ginamit love the City of Ligao. Ayan. Hopefully na masuportaran kita dyan. Saro man lang baga ang pig-aim ta. Promote the City of Ligao. Promoting the place where good things happen. And likewise mga ka-online, ano yan, pagbalangibog kan sa tuyang mga local destination sa siyudad kan Ligao. Okay, mga ka-online. Ayan mga ka-online, no? Puro love. Allah. Niready na mga ka-online, no? Pagsabing ano yan, bagong slogan na love, binabukbagan ka ng puro love, baga I love Ligao City. Yeah? So, mga ka-online, inabot na naman kita kan sa tuyang temporaryamenteng pamamaaram dito po sa Laukan programa. Salamat po sa indong pagsabay sa tuya. Ayan. An iba mga ka-online, ano? Minasabay man sa tuya. Pag iuyaman na, iuyaman ng ano? Iuyaman kitang goal. Mga ka-online, naroon sa mga mainstream media, no? Dahil man pwedeng kalabanon ang mga ano yan, television network, yeah? Ang mga pelikula or TV series, yeah?
Sa oras yan mga ka-online ka na sa indang pagpahingalo after pagkakan. Yeah? And kita man mga ka-online, we are doing this in order to give information mga ka-online sa satuyang mga katugangan nahabo man ki television, and at the same time mga ka-online so mga nasa harayong lugar. Today makita pwede magprogramang aldaw. Yeah. Abang gisa naman. Anyway mga ka-online sa maghapon na yan, nakakatipon kita kay informasyon na pwede natong ihiras sa satuyang mga kahimanwa, especialmente mga ka-online itong mga nasa hararayong lugar pinaka way ninda para makakonekta is that through informing dito po sa social media. Sa pangalan po ni Station Manager Nel Atuon ka ng Bicol Net TV. Sa pangalan man kan gabos na naging parte ka na programang Online Express. Sa gabos na mga viewer, sa gabos na mga nag-react, nag-comment, asin kung ano pa. Salamat po sa indo. Mag-iribahan po kita giraray sa aga, sa sharing na oras, sa sharing na programang Online Express. Kaya ribanan po ang lalaking ipinangakin na duwaan di. An aki kan ligaw, daing iba. Si Double D, Dante na, dayan Dante pa. Padagos po sa indong minaiimbitar na sa liwat sa aga. Mag-iribahan kita sa sharing na oras, sa sharing na programa. Maray na banggi po sa Indo Gabos.